uthi uyehova waba likhaya indlu lentaba semikhabiko aninalo ke abantwana bami imikhaya ngaphandle kothixo. Umshado wenu awuzugadwa ngabantu, awuzugadwa zitshomi, uzawugadwa ngusomandla. Nibambelele uthixo ngomshado wenu. Okulandelayo ke ndoda kule age yini kuyo kufuneka ube nezinto ozoba noziqalaphela, ngoba kaloku utshilo wathi uyamthanda unkosikazi wakho. Ndicela nithandane, kungabikho umoya ongena phakathi kwenu. Xa kukho into eningabonisani ngayo, ndivuye kakhulu xa ndisiva izolo into yoba okwenkosi ube ngumntana walapha, uba ewenza akho ndawo nizawuya kuyo. Okwenkosi umvumile ubhuti phaa ehlangalaleni uba ngumntanakhe. Ningabantwana bakhe nobabini, nihleli apha nakumamirha benihlala naye. Obakho into eningavani ngayo inkoba anikwazi uyisolva, balikani nize kubhuti, nize kumama wenu nizokwazi ukuthi ngoku kunje. Uyaphangela ke mntanam mhle, menza unkosikazi wakho akuthembe. Nangelanje awa yakho just make a phone. Uba ngcono ngoku kukhona into kuthiwa ngoWhatsApp, just to ask uba how is your day. Ezo zinto singoomama siyazithanda. So ufuneka usoloko uzikhipha clean, ingabikho nje into athi noba kuthiwa ubeko ububone uhamba kwesastrato athi nothi wamnyile. Ukho la maxesha ke yoba ke nibe nento eningavumelani ngayo. Uba kwenzekile walethi, ungabi yilaa ndoda esiXhosa neqaba elingagamayo. Just wear a smile and apologize. Ube ngumzekelo kabhuti. Ubhuti ndilwa naye yonke le mihla, akho mntu ndimthanda njengalam, akho mntu ndithanda njalo. But ubhuti noba ndithi ngoku ubuthe uzokwenza into ethile, you will smile. Ndive ndiphelelwe ngamandla ndiqonda uba hayi bo lo mntu kutheni na engaqumbi okanye engatshintshi. Sutshintsha. That means isazela sakho siklini xa ubonakalisa into ukuthi hayi ndincumile, ndiyayamkela le nto yoba andifikanga ngela xesha. Ndikhulela apha phambi kobhuti ebesithi ubhuti kanti sithi le ndoda ibuye ebusuku. Athi hayi manthole sukulwa, ncuma xa uthetha nomfazi wam mphendule kakuhle. Ezo zanto ke mntanam zizawunakha, zizonakha. Okwenkosi siyakwamkela sisikwathole. Nathi sifike apha singo-21 years sisahleli. Besike sathi uba sino-37 thina sifuna nide nigqithe. Ngumyeni wakho lowa, uyinkosikazi yakho le yanga. Akakho omnye umntu oba makabe ngaphakathi kwenu. Apho uyakhona she must be your best. Unless kukho isizathu esithi hayi andifuni uhamba. You cannot accept i-invitation ethe yanga qha. I-invitation yakho mayibe ka Mr and Mrs. Ngoba kuthiwa ubizwa pha waxela uba nditshatile, so andikwazi into yoba kuthiwe mandize ndedwa. Kule ndawo ndibizwa kuyo, I have to be with my wife.